tairníonn sé daoine isteach ar a ceantar agus chur mar sin. Agus feiceann siad a beoir de gaiile agus bíonn siad rá tá brewery i gaiile. So bháilinn seachtamach agus é sin eiceáil agus éifemuid iad sin thart agus bíonn túrs aon chur mar sin. Bhí láthir tá muid a Connemara Brewery ar a gCeathrú. Mu sé an head brewer sa grúdlann. Tá mai treo ó 2015. Chuirtáige dhéanaan muid mu sé bhín aana ón step a héan go dtí step deire. Rúmúid gold stáid internationalta World Beer Awards from muid gold sin agus in Éirinn for muid number 1, so from muid chaighdeán in Éirinn, which is an bhá le brewery big in Conamara. Feicáin níos tá muid oscailt brewhouse bear big a bheith an gCeathrú be tú nám deach a bheith agus chuirt mar sin ceisní fiúin fin process agus chuirt. Tá muid gáil níos mú i gáilí bheith gcónaí agus is even le na tuairisí an anam Conamara. Fáin muid golóir gnó ón na tuairisí na Americánaí agus na Francaí. Ceapan bhfuil sin rud olmhór sa saoire agus thart ar lá eile fóra. Francis ó faighte sin an úniar taint. Bhí rutcíns mar sin testar le chuin de drama teach tart chun sé spéisiú brewery bheith i gCeathrú. Francis a hain bhí gar an brewery chuir i gCeathrú. Mail tá difriúil leis ar gCeathrú chuirt mar sin, so bhí sé gur bheith páirteach gon ceantar gCeathrú agus Conamara agus chuirt agus gar drama tart. Bhí sé gur éil agus leagar éidir nach dhéanana agus sin tá muíonna fiúthart. Tá sé cuid mú déna tíochtáimne thart fud cathair na gáilibhe. Go leor teach tavern thart ar Conamara, dúlann. Fog sé rás muide chur thart fud na tíre. Creidim gimach sin rud a bhfuil muid an dhéanamh sa todhchaí agus tásúla agam go chóir leabhain sé. So tá an leagar sin ceann bána tá Blas Andes is kind of German style tá muíonna. Agus tá an éil duine te sin níos fruútaí éis cean dumh. Barlaména cean dumh mar chu te des fruútaí escoilós chuirt mar sin. Se é an main ingredient tain. Táige is important go lein. Se é an orna dhéifar muid ó Condé Corca, Malting Company of Ireland. Tá gur bheith go maiile carbon footprint linn agus ní bhéh muid importúil chuileát agus chuileát áitiú le Éirinn. Chuir muid isce isteachte agus chuir muid na málaí orna stechan agus hééis chuir muid na málaí orna stechan tosa muid a measca. So measca muid súsa cosú le páirid ar maidin. So nuis tá chuilthart chuit isteach ón meis tanin steach in kettle agus nuis tá le measca timppel le duna 15 go muid rám léocht ceartáid gon bír, gon mhórt. Well, an plan mór tain ná kind of áit ní smú brewery ní smúils agus kind of muid rám ní smú beer spéisiúil chuirt mar sin agus kind of experimental ní smú le beers agus chuirt mar sin. Tá muid ar Facebook, Instagram agus LinkedIn, just Connemara Brewing. Tá tú ná all ar lína freisin connemarbrewery.com.